ทรอกไปเจกโลสุรินีแรงกอเรทองอาร์นีปิยุสฮาจิริกาอาสามมินิสเตอร์คันดุลีและเป็นลังเฮมพีวังโลฮัลดักอลังกันิงเจดัมฮัดดักรัฐอาหอยเกดตุมมีขลุ่ยมาเกดดนจีการเบียงลงมาเกดดนจีปวลามบังเกลักเกจอกเจอาเท1951อันนิกันลาบังเกอาหอยพุทธาเกอิงไซเอร์โลกัดดุกเวเจครอยซาร์โล1969แต่ละสอดเต็งโล1971ฮัลฟูลแฟลตสเตทมีขลุ่ยเกลองหุตาละสอดเต็งสีอาหอยเกทิกโลละสินอนบัตไตอาหอยเกลาเยียละบังเกการเบียงลงรัฐla pen ASDC कैसे कैंसी के कितिया ता चेदों दुनन ए la pen karbiang long asiem Dr. Tuliram Roha ake hai batai ningje verlo karbiang long along leke inchi sita pipe bo porahut karbiang long pen a representative kitoy dun atumi ka chingwai along ake hai Elvin Teron CM advisor alang li phandame lam paningje long pajut long leset along pulote ke siak authority atum mate karbiang long tim karbiang long atum ta aman vedalo la pen non porhut MLA MP atum ta mate karbiang long council kacheri tum ta kama thanang ye por nang le roklo party ma ke the long le phelang khei ma ke the jong si non asam a government atum Himanto, Dr. Himanto Biswa Sharma Penchenglok, Assam Kachari, Chief Minister Himanto Penchenglok. Laso Block 1, Block 2 mate ahoy ke piya phansi alang litum decision and edlo. Lalu pulote pini ahoga hak ituma MLA, IMP, lapen MSC, CM, EM atum long leching hon pulote alang litum non amat BJP party pen. Withdraw that si kemik alama puthal yong si pu karbi la pen chomang kopi ne penamat angbong kachebhong kachuri dokok pulote non kachari bom council authority atum Assam government atum la pen MP MLA atum si lake arpu chen nang po ASCA hin pen jasemet nali tumhan kacho phapon pherangke korti tum kacho phapon lamthe mangal lahen lo jasemet patumi Pijus Hajurika Assam Minister Kewang Chonghu pen alangli khanduli hawar nang phuri lo la pen labangso alangli Kewang Chonghu along Meghalaya Deputy Chief Minister ta do pusri tum birta long la si labangso Kewang elam the mangal lahen lo ja jak ding klui pen jasemet 2021 aning kan pen la tum Karbiang long ke thedung isi hawar 1547 square kilometer adang block 1 and block 2 permanent pen Meghalaya phan ki PG pu akapor ibang nandala tuming tonti pen ke halabang so la tum give and take asai kapa chunji phansi patu misitame Assam Chief Minister alali ke wang chong hu joy pen ha Meghalaya thu pen selang liwang pen la su ke wang along da Karbiang long arat tum sonda ba song atum da tum thang khobor long de la si alang li phan la so ajoy ne ke wang chong hu po ne tum condemn lo inu minister alang ke wang chong hu putha la si la so long akon ri tum jasmet pima news along li tum news clipping ba news abait ke long da Karbiang long autonomous council pen ke toidun alang li mithang si chipulo CMA advisor akai Elvin Teron labangso Karbiang long ke plang aphur kimo adui ahoy kuson si 1951 ningkan 13 April arni ilitu madu ya hoy ke chelong mala so putha alangli ke tham dun ji phan ar jab dun lo busipu alangli ke thana teng sita alangli ke thana da papa jud longli la si non teng ni tum ke theglong pulo tangte la bang so Assam government atum la so long le ka hodai vek ji aphan si alangli tum ke committed maden anda parithip la so sin tum hin pen theglong la si tum da ki puji bang ke la hen lo je labang so block 1 block 2 lage nitum Karbiang long le penaga potsi komen tune dala bange pilong le la pen nitum non si tamil la so putha ke kache song ang deng nitum deng ponji la pen 1951 ningkan ko pima nitum boundary ke chelong hut ki thir thip adu ya hoila bange du thip nei pusni tum pini tame Assam government aphan punon Karbiang tumas council phada nitum pachini ponthulo la penda Karbiang long MLA atumi ta do MLA ta sita nili tum pima karjulong bange hala bangso close door ka cheng wai hutla dak boy thalang so MLA the
da ning je unde pusuni tum bir talong ai ban ang tan wang ju yalang li media theng no pe ne ning je la bang le ga prek lo sita hala kenang so dim bang alang li ning je dunde pen la so pu thak pini am sitami nili tum kamang hu bangala han lo kar bi a khei po teng pen dak pen ka pe hai do na mp a ke hai horen sing b la pen ke kar beng lo autonomous council la cm tuliram rong hang a ke hai mat sita abang so block 1 and block 2 along leke kar biang long le pina pusila bangke meghalaya pan pi long le palang li tum rat pan pini amta klar dak pen la so tum tham the le pen ke kaning je ni tum arju long le la si council tum mahda ni li tum ise clarification hang lo je nang li tum la so puthak ki pg long tong ka che don dun lo ma da ki pp long tong nang li tum ki do lo ma la bang nai tum rat pan ke than pa klar nei la ke cheng si ni tum dak local autonomous council phan ni tum ise appeal lo hini bang ni tum apong di man lo ja along le ki pg kam asa ve pina posi assam government pen ke sengpon Pijus Hajurika pen kache pahem phupon bang so regional committee alang li chairman lo sila so regional committee bang prabjin pen free veg ni la bangke la siladak arlu ka phiri mi na elam thi bangke kupie potsi la bangke kar biang long le puthek lor le asama government tum nang ki chut lor lo man anta la si nili tum ka honde bangke la hen lo je non Manipura model Manipura model si Ladakh si tame karbi pen chomang ba Meghalaya sor la an naning kan Faruk an pen tum dak korte mutieson ing samjin pen sidora pet lo la so ha war la tum nakapa che chok nakapa char boji made soluk soda ka tomon isi ke vanji ba tum dak nang chut lot ku pi pot si pini la tum boundary do tang dera phit hal a hoy duilong ke dorat phan Meghalaya ma doji kar benglo ma ke doji karjuni alam se avilo la bange alam se le dam dilo la son lo blote pinili tum da arjume non bisaralam Dhuburi district langdam lo put asami sakhe hada kom o kurja sikam pulo de Dhuburi district long ili tum damama na ku West Bengal ma ke doji Bangladesh ma ke doji Assam lo ke dohipu la so karju dam ne dorkar avilo puili tum Silchar Karimganj si tum langdam na hapud asami sakhe ke langdam lo da phai komu lalo puma la bangate ha akaprega Bangladesh fan pidet nang puta alang litum ningje puma la si la banke totally a process wasila banke chokche posi nitum pulo la ke karjuni alam ta avilu la si Assam government tum banke dak adui ahoy isi kaita la tuma border dispute pusila tum kapache thangji bang ka bor isi do sita la ke chobayalam nitum West Karbi Anglong pen Meghalaya la son border ajoge dispute ave la pen ahok border area banke isu samokhado isus ke lage developmental isu samokhado hadak je chedam chewang phan towar ave me ave ki juna langawar sai ave lokacharli hem ave kisu ga chelang awar sai ave pen chenglok muni de tum sakuri ka ave development ka ave lahaya isu samokha ke do border areas sita lage mane border dispute kali lasi autonomous council phasa mini tum puthot isi appeal thulo jela bange solong le adui hoy bange la kacherai thipji phan ke council sitami isi cheperai penon prabjin pen Assam government phan lo nei la pen la regional committee bange free nei pusini tum hin pen council phan ta chuni rilo jana tum Assam government phan puni pen la so kache songlong pinili tum pima ke thek long bange Karbiang long pena an ke ong dung ham phang song le puno racharia song tum le puno ladak ing samri sosni tum hin pen ke thek long lasi ladak bange ing samri re la pinili ga chuning ri bange la hello je karbiri chu tum pendang lok pin pomara tum punon habe tum punon ongria hem pu tum ronga sarmai punon karbiang long ronga sarmai pen chenglo karbia khe aham phang song mukha dopi hal hai a song tum sitami pini ili tuma long ri long pat kang bo po hut ili tuma long le bang phan ke pek po hut bang pek long le pu ana ma ge nali tumta nali se ang tong che pa do tha la pen ke long ri ke che khang kam nali tumta claim tha pu salang li tum phan ta nili tuma hin pen isi chuni ri pa di krim bon iglo